Un junta el que ya tiene este día el grupo del Moro Islamic Liberation Front or MILF na un campo local na Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Esta cosa también informa el alcalde Ben Climaco durante el programa aquí na Imedia. Según con Mayor Ben, kay el mencionado junta es un legítimo y no debe manlingasa el mga vivientes del ciudad. Además, si Mayor también y habla que la autoridad hace todo el esfuerzo para mantener con la seguridad del entero ciudad de Zamboanga, ambos Distrito 1 y Distrito 2. Especialmente también informa o te informa el alcalde con el pueblo para esta calmante. Kay el mencionado junta del MILF en coordinación con el gobierno nacional. Y na sabiduría también, completo información, el Diaton Fuerza Armada del Pilipinas y el Diaton Philippine National Police. Ya recibí kita información con el Colonel Fortes mismo on the ground acerca del un junta del MILF que ali daw ganet asa na Tungawan. El quien encargado de ali na Tungawan, dia Berlucanadun, este un junta en coordinación junto con el del OPAC del gobierno nacional. Por parte del hospital en Zamboanga, quiere que informa con el público que está nosotros calmante. Esta es una actividad que está monitor el día de mga oficiales, particularly el militar, y mismo si General Barrientos. Informa ka natin that there is nothing to worry. On the part of the city government of Zamboanga, particularly in coordination with Task Force Zamboanga Commander and our PNP City Director, we've already put in place our contingency measures for Zamboanga City. So quiere lang kita con ustedes informar to be calm, be vigilant, because this activity of the MILF that is being conducted in Tungawan is being coordinated with the military and officials there, particularly sanctioned by the Agile Committee of the OPAC. Sí, te acuerdas tu partner. Este tiene que hacer con el más reciente desaprobamiento del Bangsamoro Basic Law na Kongreso. No man ese pasa, di ba? Right. Amo se el cosa promete el gobierno con el MILF que antes acaba el sesión o el adjournment del Diaton Congreso y antes abahan na puesto el presidente ay puede hacer pasar con este nuevo ley para con el Diaton BBL. Na no man ese por sige pasa, partner, na cuando no se puede pasar na Kongreso, allá pa lang na Kongreso, mucho ya mga kienta favorece con ese, mga de Mindanao ya man rally ya. All right. Mucho de aquellos ya dalimira mga Actuasyon. Actuasyon que disgustaw sila Disgustaw. Cosa sa gobyerno. Na and then, ya sabi kita kay nabisinos lang diaton barangay ali na Costa Este, por truck y por grande-grande mga bus, talyega allá na Tungawan, mm -hmm. Campo del MILF. Si Cosa sila tase, taman meeting daw alegalmente. Si Cosal meeting, no sabi kita. Kaya dali garantia el diaton alcalde Beng kay in touch and in contact ele con el mga oficial del gobierno, military police, kay legítimo daw aquel como tiene permiso del gobierno kay man meeting el mga MILF miembro y oficiales. No debe manlingasa. No debe manlingasa. Na, pero na Zamboanga, estaran siempre kita alertao, estaran siempre kita vigilante, pero no mas kita ataranta. Kay talye el diaton Task Force Zamboanga ba si Mayor, y talye también el diaton mga pulis, y kita también ayuda vigila, si mm kita ko sa tumira mga movements, alin na mga lugar diaton, reporta. Right. Si takorda tu partner, yo también takorda kundi habla siya Bongbong Marcos kay blale ibabasura ya daw gane, ibabasura ng BBL. Amo este. Sí. Kay no agad pwede ase pasa, pero chenebe sini kita pwede kita kul diaton mga mga constituentes que pensa sila in advance si cosa ba el reaksyon deste. Pero amo gane se esta lang kita vigilante y calma. Yes, como aftermath o el offshoot del failure de pasar con el BBL.